bekkún, aijja 20 tarík Novembar 2019, budbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan State or Rohingya Musolman ókkolore Bormar decor zalem security force ókkole genocide goijjé de mamela inore UN or Human Rights Council or torfóttu said goríbolla buli hoiyóre IIMM buli hoiyóre commission bañdí diyé de commission híbar zimmadar só delegation or daitto ehón Bangladecor Rohingya refugee camp or maze sofor goijjé. Ítara Bangladecor Rohingya refugee camp or maze giyé de time or maze Rohingya Musolmanor murubbi ókkol loi dol óiyore IIMM hoó de híbaye ki ki ham ókkol goríbo de, ítara ham ókkol goríbar somot maze refugee ókkol miliyore tarár fúañti hondilla gorí goríbo de, inor babote mocuwara goijjé. Novemboror 9 tarík lóti cúru goríyore 14 tarík foijjonto Bangladecor Koksbazaror elakar maze IIMM or zimmadar Nicholas Koumjian só delegation or dai sofor goijjé de time or maze Rohingya Musolmanor murubbi ókkol loi dol óiye de héndilla Bangladecor geramir public or murubbi ókkol loi dol óiye. Ítara zin niki Rohingya Musolman ókkolore goba hísabe said goríbo, ítarar security r mamlar babote mocuwara goijjé. Rohingya Musolman ókkolore said goríbar mamlar babote ítara ek eza Bangladecor Rohingya refugee camp or maze aibo en hoiyóre IIMM hoó de híbar zimmadar Nicholas Koumjian hoó de híbaye boyan goijjé. Ítara zin niki document ókkol dola goríbo, support goríbo, hín muthe court adalotor maze tulibo de no, hín loiyore aró bout ham ókkol goríbar asé en hoiyóre IIMM hoó de híbar zimmadar Nicholas Koumjian hoó de híbaye boyan goijjé. Arkan State or Rohingya Musolman ókkolore Bormar decor zalem security force ókkole genocide goijjé de yiánore hókumote basaibolla kucíc no gore. Ar lattar maze Arkan State or Rohingya Musolman ókkolore genocide gore de mamela yiánore ICJ court ottún order nelai diyore joldi tu joldi bon goríbolla, mana goríbolla buliyore Gambia dece forigazi óiyore ICJ court or maze bicar tulle de yiánore December or 10 tarík lóti cúru goríyore 13 tarík foijjonto said goríbo. December or 10 tarík binna 10 baze lóti cúru goríyore 1 baze foijjonto said goríbo ba 12 tarík or maze dinor 10 baze lóti cúru goríyore 12 baze foijjonto said goríbo. Héndilla 12 tarík or maze háñzinna 4 baze Bormar decor hókumotor torfóttun zin niki document ókkol dibo, mamela inor babote said goríbo en hoiyóre ICJ court or torfóttu boyan goijjé. Mamela híyanore duar meliyore said goríbo, ar azadir sáte said goríbo de hétolla buliyore ICJ r internet or website or maze direct elan goríbo en hoiyóre hítara boyan goijjé. Media wala ókkole photo ar video hóbor ókkolore azadir sáte hono tiañ foicá hóssa no fán goríyore loi faribo en hoiyóre ICJ court or torfóttu boyan goijjé. ICJ court hoó de híyanor maze seat ókkol beca beci nai de hétolla buliyore foila sát or maze oinno decottún aibo de zimmadar ókkololla buliyore seat dibo, híyar baade zin niki diplomat ókkol aibo hítararlla buliyore seat dibo. Ar hítara zin niki manúic ókkol ICJ court or maze uçibo hítarattú November or 28 taríkor bútore listi diya foribo en hoiyóre ICJ court or torfóttu boyan goijjé. Ar zin niki reporter ókkol zaibo hítarattúno November or 28 taríkor bútore namor listi di fela foribo en hoiyóre ICJ court or torfóttu boyan goijjé. Poutor elakar maze Ngeicong buli hoiyóre IDP refugee camp asé de híyanor maze goto raitor 1 baze oin dóriyore duwa gura fua mori giyói. Rohingya Musolmanor 16 wán gór furi giyói, 214 zon foijjonto manúic gór bari sára ói giyói, 74 lak tiañr foijjonto nuksan óiye en hoiyóre Poutor elakar fulicor zimmadar Miu Min Thung hoó de híbaye boyan goijjé. 19 nombor Asomottún, 8 nombor Akkengottún 2 bosór 2 maicca fua uggúa moijjé, héndilla 6 nombor Asomottún 4 bosóijja fua uggúa mori giyói. Oin dóijje de time or maze hítara mocórittú neeli no fariyóre hítara mori giyói de en hoiyóre Poutor fulicor zimmadar híbaye boyan goijjé. Fattorkillar elakar maze Teiwa Bim buli hoiyóre fara asé de híyanot goto hailla binna Bormar decor hókumotor zalem military ókkole dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maronor zoriya 50 bosóijja maiyafua uggúa gáil óiye. Teiwa Bim buli hoiyóre fara asé de híyanor muámikká 2 mail foijjonto dure Tom buli hoiyóre mura asé de híyanor maze Bormar decor hókumotor militarir gáñthi asé. Militarir gáñthi hínti militari ókkole dhoóñr dhoóñr hás hatiyar ókkol maronor zoriya maiyafua íba gáil óiye de en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Héndilla Rasidongor elakar mazé Cín koum ókkol táke de, Tapiyeca de Pete Dubi loire fara asé de híyanor mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé beca beci lorai solonor zoriya híyanot 200 foijjonto pablik accíl de hín Tete Gum buli hoiyóre fara asé de híkka zaiyóre sára loiyé goi. Ehón Arkan state or mazé Bormar decor hókumotor military ar de Arkan army r dormiyanor mazé dinettú dine lorai barat asé, ar zin niki hono baza nai de bekusuri pablik ókkol beca beci duk fat asé. Arkan state or mazé 3 dinna sofor goijjé de UN or Secretary Antonio Guterres or special nomainda Christine Schraner Burgener ye Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé lorai zoriya duk fat de pablik ókkol inor babote ar de Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí no fariyóre Bangladecor sára loi de Rohingya Musolmanor mamlar babote beca beci sinta zahir goijjé. Híba Arkan state or mazé nize baze aiyóre Mog bagi ar de military dormiyanor mazé lorai zoriya pablik ókkol duk fat de inor halot ókkol saiyé. Héndilla Arkan state or parliament or ukota ókkol loi dol óiye. Parliament or ukota ókkol loi dol óiye de time or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé lorai soler de in mazottún duni daiye biccac gore de héndilla gua party bandiyóre mamlare cántir sáte tebilor uore furon nan beca beci zorurot en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Híbaye parliament or ukota ókkol loi dol óiye de time or mazé héndilla mocuwara diye de híyanore parliament or ukota ókkole beca beci congratulation zanaiyóre híbare beca beci cukuriya adai goijjé. Arkan state or mazé age hono NGO ókkol golile Mog ókkole kengua goitto, ehón Arkan army ar de Bormar decor hókumotor military ókkolor lorai zoriya pablik ókkol duk fa refugee or mamla in óiyore bade ehón NGO ókkol héndilla insanor hókolla ham gore de dai ókkol Arkan state or mazé ehón golibolla buliyóre Mog ókkole egeza aroz gorer. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cukuriya. TMTV r hóborore saito mone hoile TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai fariba. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoile TMTV channel ore like goro, comment goro, share goro, subscribe goro. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói faribar dua goro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.